Bai, mi nòmber ta Soraida Molina Arndel. Salmo 38. Splikashon Salmo 38. David ta sufriendo. David ta sufri i e ta sufriendo hopi. E no por mas. Ora nos sufri den nos alma, esaki ta hasi hopi doló. Nos kurpa ta bira débil débil. Nos kurpa ta swak. Anto e ta swak bira afligí. Sufrimentu di alma por ta hopi kos. Hende por hasi nos alma hopi daño, asina tantu daño ku nos no sa mes mas kiko hasi. Un situashon eksterno tambe a tòch nos alma, por ehèmpel pèrdida, traishon, mentira, morto, ladronisia, atrako, yaluzí, konkurensha, rechaso, susha nòmber di bo persona. Tur esaki por traspasá nos alma i laga nos ku hopi doló i sufrimentu. I tin bia hende no sa mes ku e tipo di kosnan aki ta nos hasi nos alma asina tantu daño ku tin biaha un hende ta no por sali for di djele riba su mes forsa. Ta p'esei e ta importante pa nos mester buska e forsa djariba, anto buska e poder di Dios pa Dios por liberá nos. David ta kuminsá e salmo aki ku un orashon. E tin hopi doló, e ta e ta sufriendo. Anto e ta kumins'é ku Dios no kastigá mi. Pasobra ora ku nos ta sufri, ora ku nos ta e e e doló den nos alma, anto ora ku e doló, e sufrimentu aki a trasposá i machiká nos alma di paden, nos ta bisa ta kiko nos a hasi? Ta dikon anto? Pakiko tantu doló? Pakiko tantu sufrimentu? Pues, David ta kuminsá ku e orashon, Dios no kastigá mi. Un plegaria pa miserikordia tuma lugá. David ta buska Dios su miserikordia i den versíkulo diesinku e ta bisa, Tur mi speransa, Señor, ta den bo. Tur mi speransa, Señor, ta den bo. Ta un speransa hopi grandi, ta un speransa inmenso e tin ku e ta pone den Dios apesar ku e ta sufriendo. E salmo aki ta un salmo di salbashon, i Dios ta e úniko speransa pa David, un hende, pa nos tambe, pa kita sufrimentu, restourá alma i haña e lugá di siguridat bèk pa nos biba. Laga nos pidi awe pa Dios por kita e sufrimentunan den nos alma, pasobra sufrimentu di alma ta hasi hopi hopi doló na nos kurpa. Anto nos kurpa ta swak, anto bira débil débil, afligí afligí, tin bia nos no nos sa mes ku ta e doló ei ta hasi nos asina, pero ta p'esei e ora ei nos tin ku buska kara di Dios pa wak, nos tin ku buska e miserikordia. Misericordia di Dios pa nos por encontra e misericordia aki. Anto Dios ta haci posibel cu e ta bay libera nos for di e sufrimento, anto duna nos e goso nobo bek. Anto einanan nos por yega, pasobra David a yega, hopi hende creyente a yega, hopi hende sa Kon e kaminda aki tabata ta? Laatst mes mi a tende e testimonio di un kantante internashonal ku ta kanta masha bunita mes, Marcos Barrientos, e tambe tabata tin doló den alma anto doló di fe. El a kasi pèrdè su fe, anto Dios a san'é. Anto ta p'esei mi sa sigur ku Dios lo restourá nos kurason, kurasonnan kibrá, kurasonnan afligí, pa asina ei bini restaurashon den alma di hende. Enjoy the journey!